Masakre 12 de abril 1999, loron istóriku ba povu Timor-Leste, liuliu povu Kailaku, tanba iha loron ne'e, povu barak lakon vida, no hetan torturasaun husi militár Indonézia. Hafoin Indonézia fó opsaun rua ba povu Timor-Leste, mak autonomia espesiál no referendum. Iha tinan 1999, molok tama konsulta populár, iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999, timoroan hili referendum, mak mosu grupu oioin, estabelese husi forsa Indonézia rasik. No povu barak mak sai vítima, no barak mak lakon vida, lakon família, no mosu masakre oioin iha Timor laran tomak, inklui masakre 12 de abril 1999, iha Kailaku. Tanba ne'e iha loron 11 fulan Abríl tinan 2024, Sentru Nasionál Chega, servisu hamutuk ho autoridade lokál, Postu Administrativu Kailaku, Munisípiu Bobonaro, realiza mini audiénsia ba selebrasaun loron masakre 12 de abril 1999, ba dala 25, ne'ebé ho tema: Ami hotu nia mate mak libertasaun da pátria. Imi hotu nia responsabilidade mak libertasaun povu husi kiak no mukit. Sasin moris 12 de abril 1999, atuál Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, sente onrada tebes ba istória moruk no midar ne'ebé liu ona iha tempu Indonézia nian, tanba situasaun ne'e akontese, halo povu sente ta'uk, maibé nu'udar timoroan nafatin firme hodi hasoru inimigu, tanba hakarak ukun rasik an. Maibé istória ne'e moruk ho midar iha ha'u-nia moris. Ne'e mak lori ha'u to'o ohin loron, ha'u bele kontinua moris iha rai ida-ne'e, i bele halo servisu ki'ikoan oan ida ba povu Timor-Leste. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, karik ha'u bele kontinua buat ne'ebé maka, lalehan ne'ebé maka ita-nia erói sira hakarak ita bá. Dadeer, antes tuku 8, ami kuandu bá servisu, to'o iha servisu fatin, ami rona dehan katak Kepala Dispenda momentu ne'ebá, se ha'u la sala, manu Matebian ne'e Kepala Dispenda, Manu Manuel Gama, ami rona dehan katak Manu Manuel Gama la iha ona. Entaun, atu sai husi uma ne'e, hanesan ladún fiar an ida atu bá servisu fatin. Maibé, se ó la bá mós ó sala, ó bá mós keta buat ruma akontese. Nune'e mós sasin moris Francisco de Sousa konta akontesimentu 12 de abril 1999, iha dadeer-saan tuku 7, derrepente kilat harutu iha sira-nia sorin, katak balun mate ona, tanba hetan tiru husi militár Indonézia. Sai iha ne'e, 7:30 bá to'o iha ne'ebá. Liu kala minutu 10 ida hanesan, 15 minutos ida hanesan ne'e. Lakleur, rona kilat-kilat iha ne'ebá. I depois, Adão ne'e, husi ne'ebá mai fali ona. Nia mai, tesik mai, nia hatete katak, oh, sira, oh, mantan Manuel Gama mate ona. Nia mai to'o iha ne'e, nia liu bá to'o iha saida, Koramil iha ne'ebá. Depois de fó hatene iha ne'ebá, liu hosi ne'e, Koramil sira halai to'o, husi ne'e, bá to'o iha ne'ebá, bá haree duni ho matan katak, oh, señór Manuel Gama, hanesan segundu vise Panglima pro integrasi nian ne'e mate. Iha oportunidade ne'e, sasin ne'e husu ba joven tenke hatene istória loloos rai Kailaku nian, hodi dezenvolve aban-bainrua nian, hodi bele hametin dezenvolvimentu nasionál rai-laran. Mai ba Chega halo istória ida momentu masakre nian ne'ebé akontese iha ne'e. Ne'ebé ida-ne'e, ha'u atu fó hatene de'it katak ba alin juventude sira, ba estudante sira ne'ebé oras ne'e marka prezensa iha ne'e. Ida-ne'e hanesan pasajen ida, istória ida ba ita rai Kailaku, ne'ebé oras ne'e ita hotu marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Ida-ne'e ita-nia istória ida. Ne'ebé aban-bainrua se karik imi husu ne'e hanesan istória. Maibé, iha ida maibé ne'e. Komesa ohin ba oin, Kailaku nia oan mai hamutuk, ita hotu kaer liman hodi haree dezenvolvimentu iha ita-nia rai. Tantu iha nasionál, munisípiu, espesiál liu, saida, postu administrativu Kailaku ida-ne'e. Saida mak ita atu hanoin, mai ita hamutuk, ita enfrenta ita-nia dezenvolvimentu. Uluk iha 75 Kailaku ne'e, hanesan funu dehan Kailaku ne'e mak ulun. Ikus mai Kailaku ne'e saida. Ne'ebé mai ita hakilar, kaer liman ita la husu governu sentrál, husu saida, husu dehan nusá mak uluk, ami halo funu ami-nia iha oin, ikus mai, ami-nia rai ne'e nafatin hela de'it hanesan ne'e. Tanba saida? Ida-ne'e mak. Iha fatin hanesan, Diretór Divizaun Solidariedade ba Sobrevivente, Sentru Nasionál Chega, SENSE, Nelson Augusto Seixas haklean, masakre 12 de Abril Cailaco ne'e loron importante ba povu timoroan, liuliu povu Cailaco ne'ebé hetan vítima husi Indonézia iha prosesu luta nia laran. I espera ida-ne'e mak ba oin ba hotu-hotu komemorasaun masakre ne'ebé-ne'ebé ita hanoin, SENSE nia hanoin hanesan ne'e. Mai husi komunidade, mai husi atór lokál, ne'e di'ak liu. Ne'e ida-ne'e mak foin ita hatene katak sofrimentu ne'e povu nian, ita hamutuk komemora. I komemorasaun ida-ne'e iha ohin, loron ohin ne'e ba loron terseiru nian ne'e. Nia esklarese, SENSE mós iha inisiativa kria monumentu masakre 12 de Abril iha Cailaco, atu sai hanesan jardín ida ba estudante sira, atu nune'e estudante sira bele aprende istória lutadór sira-nian. Kria monumentu ida, konseitu ne'e hanesan sai jardín, jardín ne'ebé mak estudante sira bele tuur, bele aprende istória moruk sira-ne'e, bele ema, ema bele mai espresa ema nia sentimentu, ema bele mai tunu lilin, ema bele mai aprende buat ruma ne'ebé ida-ne'e. Entretantu, reprezentante Segundu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun no Komunitária, Feliciano Barreto informa, povu Cailaco mak lutadór, tanba sira hakarak liberta povu husi terus. Ho nune'e masakre ne'e atu konkista independénsia totál rai ida-ne'e nian. Ida ba Cailaco, ema ne'ebé ke lutadór nanis, ita hatene, iha 1725, Cailaco hahú ona funu para atu liberta ninia povu. Ne'ebé masakre ida-ne'e repete tan dala ida, konkista tan dala ida, totalidade tomak atu bele liberta ita-nia rai. Agradese ba hotu-hotu tanba esforsu tomak, ohin loron ita tama iha ambiente ida ne'ebé ke liberdade. Mini audiénsia selebrasaun 12 Abril 1999 ne'e partisipa husi veteranu, Prezidente Autoridade Munisipál Munisípiu Bobonaro, Administradór Postu Cailaco, komunidade no estudante sira. Husi Maliana, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.